Well, goodemorjes, jieda eena. Freid, daut jie hia sent un wie wellen vondoag een kjlien bät seenen, waut wie kjennen noch wada finjen enne Bibel, en daut Wuat Gottes, wua wie ons kjennen met beschaftjen, wua wie kjennen Moot kjrieen, om noch wada wieda läwen un emma wada, dan hieet eena daut, un sitt eena selfst daut, wan eena studieren deit un eena läsen deit, dan sent doa Dinja mank enne Bibel, waut eena foaken jeläst haft, oba dan met eemol dan dakjt eenem daut opp un dan kaun eena daut wada, kaun eena daut soo väl bäta vestonen, von waut daut räden deit. Un dan sent doa eefache Varschen, eefache Kapitels, waut doa noch leicht läsen doonen un noch leicht to vestonen gonen. Oba emma wada sent doa niee Dinja mank, waut eena ea nich jeseenen haft. Soo, vondoag woa wie een bät no Johanes 8, Kapitel 8 gonen, Varsch 12 aunfangen. Un sea interessaunt, waut wie doa finjen doonen. Doa sent een poa Varschen, wua wie kjennen väl Tiet aun spenden un Uttuschungen haben un soo wieda. Un soo hia fangt hee aun met, daut, Daniel säd, de Titel es vondoag, Wäa best du? Haft ons daut mol wäa jefroacht? Wäa best du? Un waut doo wie doatoo sajen? Waut saj wie, wäa sent wie? Woa wie hia mol dän ieeschten Varsch, dän 12. Varsch, woa wie dän mol läsen, woa wie mol seenen, waut wie doa rutkjrieen doonen. When Jesus spoke again to the people, he said, "I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness, but will have the light of life." Soo hia haft Jesus aules jesajcht, wäa hee wia, nich soo? Waut sajcht hee, waut es hee? Hee sajcht, hee es daut Licht von dise Welt. Dan sajcht hee, wäa mie woat nofoljen, dee woat nich en Diesta gonen. Dee woat nich en de Diestanis bennen gonen, wäajen dee haft, dee daut am nofoljen. Dan jinjen mie väl veschiedne Jedanken derch met dit. Wan hee daut sajen deit, daut hee es daut Licht, un wäa am woat nofoljen, dee woat niemols mea derwen en Diestanis gonen. Kjikj, ekj hab eene Froag, wan ekj nu wudd sajen, bloos om mol Dinja een kjlien bät kloa moaken, wan ekj nu wudd sajen, ekj woa no Paris foaren, komt mie hinjaraun. Un jie wudden, ekj wudd doa han foaren, un jie wudden doa han foaren. Waut wudd passieren? Waut wudd passieren? See, ekj säd, jie sullen mie hinjaraun komen. Jie deeden nich. Jie deeden mie nich hinjaraun komen. Jie fuaren een aundren Wajch. Es daut nich gaunz krakjt, waut Jesus hia sajen deit? Hee sajcht, wan jie mie woaren nofoljen, dan woa jie daut Licht han, waut ekj sie. Un dan woa jie nich en de Diestanis sennen. Wan Jesus sajcht, wie sellen am nofoljen, waut meent daut? Dan meent daut, wie sellen am hinjaraun komen un wie sellen am, daut Wuat, daut es hee selfst, nich soo? Hee es daut Wuat, hee es daut Broot, hee es daut Licht, hee es daut Läwen, hee es aules. Un wan hee sajcht, wie sellen am hinjaraun gonen, un wie doonen nich, ekj hab eene Froag, opp waut fa een Wajch best du bowen? Best du opp Wajch nom Himmel? Daut es, wua Jesus es. Un daut es, waut Jesus sajen deit. Hee sajcht, doot mie nofoljen. Wan wie am nich woaren nofoljen, daut woat nich nom Himmel gonen. Wiels daut es, wua hee es. Un daut es de Wajch, waut hee ons wiesen deit. Doawäajen sajcht hee, wan jie mie woaren nofoljen, hee sajcht, ekj sie daut Licht. Vondoag, wan et diesta es, un wie proowen, wua han to komen, daut es diesta, daut es sea, sea schwoa, wiels wie kjennen nich seenen. Wie weeten nich nau, wua wie sent, wie weeten nich nau, woo daut hia loten deit un waut hia aules es, nich soo? Un daut es wäajen hee sajcht, ekj sie daut Licht. Wan jie mie woaren nofoljen, dan saj jie, okay, dan woa jie doa han komen, wua jie han wellen un wua jie sullen han komen. Daut moakt mie soon sea, sea kloaret Biespel. Wuarom es daut soo leicht, daut eena nich daut nofoljen deit, waut Jesus sajen deit? Ekj jleew hia vondoag, soo aus ekj väaje Sindach aul von räden deed, soo aus wie reed moaken doonen un soo aus wie aules proowen perfekt to haben, un daut wie woaren secha sennen, daut wie woaren doa hankomen, wua wie han wellen met aules, waut wie doonen. Un daut es soo leicht, daut wie doa nich nokomen, waut de Bibel sajen deit, waut Jesus sajen deit, waut wie sellen doonen. Hia opp dise Ieed ha wie goanich Trubbel met daut. Wan wie weeten daut aul soo krakjt, woo daut woat schaufen, wan wie nich woaren aules haben, waut doa fälen deit, dan weet wie daut aul, daut wie nich woaren doa hankomen, wan wie woaren doonen, dan eemol hastich, dan sent wie opp een orrajchtet Exit nenjeroden un dan weet wie daut, nu sent wie orrajcht. Dan schaufen wie aules, waut wie kjennen, un seenen, waut sajcht de GPS nu, wua saul ekj nu han, wua saul ekj nu omwenjen, wua saul ekj nu omwenjen, un woo es de Wajch, wan ekj well trigj doa han, wua ekj han well. Un krakjt soo staut, noch väl dolla, sell wie doano sträwen, daut wan wie raufkomen dan von dän Wajch, waut Jesus sien Wajch es, wan hee sajcht, wie sellen am nofoljen, krakjt soo sea un noch dolla sell wie doano sträwen, daut wie woaren trigj doa hankomen, daut wie woaren okay sennen, daut wie am woaren nokomen un daut wie woaren en daut Licht sennen, waut hee sajcht, waut hee es. Vondoag, wan see ons froagen dan, wäa best du? Waut doo wie sajen? Daut dee een gaunz kjlien Stootje haben utjefungen von onjefäa, nich soo? Well wie seenen, waut hia sajcht en 13. Varsch. The Pharisees challenged him, "Here you are, appearing on your own witness. Your testimony is not valid." De Pharisees sajen, daut es nich rajcht, waut du deist, daut es nich jelich, waut du sajchst, wäa du best, wiels du best hia gaunz auleen. Du best hia gaunz auleen un daut es nich jelich. Daut talt nich, wan du sajchst, wäa du best, daut du best daut Licht un soo wieda. Wie wieren, fuaz no Wienachten, wie wieren en Mexiko, doa bie Lisbeth äare Mam. Dan kjeemen een poa Lied han, wieren gaunz framde Lied. Un ekj, introducing, oh, sajcht dee Fru, ekj weet, wäa du best. Ekj säd, well, wie sent foaren. Weet jie, daut es funny, waut de Dinja schaufen doonen, wua derch. Nu wia et soone Fru, waut met miene Sesta toop en Ontario deed schaufen, see deed met äa toop schaufen. Un see wist fuaz, wäa ekj wia. Bloos derch soone Staut. Soo, wie derwen vondoag, wan see ons froagen, wäa best du? Dan saj wie onsen Nomen, dan fang wie aun no to talen, dan fang wie aun to kjikjen, von wua kjemst du häa un wäa es diene Frintschoft un soo wieda un soo wieda. Dee een kjlien Stootje, dan saj wie Primus, nich soo? Daut es, woo wie dit schaufen doonen. Un dee Wajch finj wie ut, wäa wie sent. Oba really, really, weet wie, wäa wie sent? Wan see ons froagen dan, wäa wie sent, es Jesus, hee sajcht hia de Woarheit, hee sajcht bloos, ekj sie daut Licht von dise Welt. Un dan well hee noch aun, sajcht dan, wan jie mie woaren hinjaraun komen, dan woa jie nich en Diestanis gonen. Soo, waut well wie mea? Wan daut daut Licht es, un daut es de Sechaheit, waut well wie mea? Wie derwen goanich mea froagen un wie derwen bloos Aunstrenjungen moaken, daut wie daut woaren hinjaraun gonen un daut wie am woaren nofoljen. Daut es eenjemol, waut dee sajen, what's the catch? Wan daut soo eefach es, waut es doa hinja? Daut meent, daut ekj woa Dinja doch loten en mien Läwen un ekj woa Dinja dee Wajch doonen, waut Jesus well han, waut ekj saul doonen, un dan am nogonen. Soo, doa sent Dinja, waut wie motten doonen. Doa sent Dinja, waut wie motten changen en ons Läwen. Soo, hia wieren de Pharisees, dee wieren wada nich tofräd met am. Un Jesus sajcht en 14. Varsch, Jesus answered, "Even if I testify on my own behalf, my testimony is valid, for I know where I come from and where I am going. But you have no idea where I come from or where I am going." Sajcht hee, krakjt nu, waut dee sajen dan, nich soo? Wan ekj uk auleen sie hia, mien testimony es valid. Hee deed lota, deed hee daut aula explain, waut hee meent. Oba hee sajcht, jie han kjeene Idee nich. Weetst du, daut es daut trurje Dinkj. Hee wia mank de Menschen un hee haud de Menschen aul soo foaken vesocht to leiden un kloa to moaken, wäa hee wia un waut hee brucken deed, toom jerat sennen un toom daut Läwen han, toom daut Licht han. Daut haud hee soo foaken explained. Un nu met eemol dan sajcht hee mol gaunz kloa to dee, sajcht hee, jie weeten nuscht von, wäa ekj sie. Ye have no idea, wäa ekj sie. Jie weeten nuscht von wua ekj häakomen doo. Un jie weeten nuscht von, jie han kjeene Idee, wua ekj hangonen doo. Soo, hee moakt daut mol gaunz kloa dietlich, dit es, wäa jie sent. Oba doano, hee wia sikj kloa, wäa hee wia. Un daut, waut hee sajen deed, waut hee wia, daut stemd, daut wia kloa. Dan sajcht hee en 15. Varsch, "You judge by human standards." Jie sent sea menschlich, wan jie judgen doonen. Un ekj jleew, daut es vondoag noch krakjt soo, aus wie foaken judgen doonen aun eenen aundren, daut es sea, sea menschlich. Oba dan sajcht hee: "I pass no judgment on no one." Hee sajcht: "Ekj doo daut nich. Ekj doo nich judge opp junt nopp doonen." Oba dan sajcht hee noch en dän 16. Varsch, sajcht hee: "But if I do judge, my decisions are right, because I am not alone." Kjikj, waut hee hia sajen deit. Hee wia aus eene Persoon, ooda waut wie kjennen sajen, hee wia Jesus, hee wia Gott, nich soo, oba hee sajcht: "Ekj sie nich auleen." Waut es de Menschen dan derch dän Kopp derchjegonen? Du steist hia, du best hia auleen un du sajchst, du best nich auleen? See, doa kjemt daut nenn, waut hee säd, jie weeten nich, wäa ekj sie. Jie weeten nuscht von, wäa ekj sie, von wua ekj häakomen doo. Oba dan sajcht hee: "But if I judge, my decisions are right, because I am not alone. I stand with the Father who sent me." Ekj sto hia met dän toop, waut mie jeschekjt haft. Met dän toop sie ekj hia. Un de Pharisäa, dee wia daut nich dietlich. Dee kunnen daut nich vestonen, waut hee doa sajen deed. Oba hee sajcht daut gaunz kloa, daut ekj sie hia met dän toop, waut mie jeschekjt haft. Ekj sie hia nich auleen. "In your own law," dit sajcht Jesus hia to an, "in your own law, it is written that the testimony of two men is valid." En jun Jesaz, Jesus wist äa Jesaz. Hee sajcht, en jun Jesaz es daut benn, daut wan doa twee Stekj sent, dan es daut jelich. Ha wie vondoag Trubbel met sajen, wäa wie sent? Mie gonen veschiedne Jedanken derch. Eena hieet väl un eena sitt väl. Noch mol woat jesajcht, wan see froagen: "Wäa best du?" Dan sajen see: "Wuarom frajchst du? Wuarom frajchst du? Wuarom west du weeten, wäa ekj sie? Ut waut fa eene Uasoak? Waut es doa hinja? Wuarom west du daut weeten?" Un de aundra sajcht: "Ekj jleich daut doa weinich to sajen, wäa ekj sie, wäajen ekj jleich nich daut Frintschoft, waut ekj hab. Wäajen ekj jleich dee nich, ooda waut emma, ekj pauss doa nich mank, doawäajen jleich ekj nich to sajen, wäa ekj sie, ekj well mienen Nomen nich vedoawen." Aul soone Dinja, daut sent vondoag opp dise Welt. Wie beläwen veschiedenste Dinja, nich soo? Oba Jesus, hee wia nich bleed met sikj sajen, wäa hee wia un wäa sien Voda wia. Oba weetst du, waut hia de Trubbel wia? Dise Pharisäa, dee kjanden nich Jesus un dee kjanden nich sien Voda. They had no idea von waut Jesus räden deed. Soo vondoag, doo wie, weet wie om, wäa Jesus es? Weet wie, wäa sien Voda es? Ha wie daut aul beläft? Sent wie en daut benn, wua hee de ieeschte Varsch sajen deed, dan woa jie en daut Licht sennen, daut Licht vom Läwen? Daut Licht vom Läwen, daut es een Licht, waut wie onbedinjt sellen haben un daut niemols loosloten. Wäajen, wan wie daut loosloten, soo aus daut hia sajen deed, dan woa wie en Diesta sennen. Dan woa wie en Diestanis sennen. De 19. Varsch. Then they asked him, "Where is your father?" Kjeen Wunda, nich soo? Hee steit doa auleen un dan sajcht hee: "Ekj sie hia nich auleen, ekj sie hia met mienen Voda toop, dee waut mie jeschekjt haft." Na, mau eemol, dan sent see mol nieschierich. Na, dan saj ons mol, wua es dien Voda? See wullen dän seenen. See wullen weeten, wäa daut wia. Woo foaken, woo foaken haft daut jebrukt, ooda woo foaken brukt daut, daut ons daut woat jeexplaint, wäa Jesus es, un waut daut brukt, om am aunnämen, waut wie dän aunnämen doonen? Woo lang diat daut? Waut es doa nich kloa? Hia uk, waut wia doa nich kloa, waut hee sajen deed? Weetst du waut? Wan dee daut nich weeten doonen, dan weeten dee daut nich, nich soo? Daut es bloos waut schaufen nich. Wan wie daut nich weeten doonen, dan weet wie daut nich. Oba wuarom weet wie daut nich? Von wua kjemt daut häa, daut wie daut nich weeten doonen? Soo väl es doavon jerät woat. I am one who testifies for myself. My other witness is the Father who sent me. Ekj doo auleen testifyen, wäa ekj sie, oba mien witness. Waut sajen see opp Dietsch, miene Zeij? Daut es mien Voda. Daut es mien Voda, dee mie jeschekjt haft. Soo mien Voda, dee sajcht, daut stemt. Nich soo? Wudd daut nich soo sennen? Hee wudd hia sajen, mien Voda, daut es mien Witness. Daut es de tweeda. Un dee sajcht, wäa ekj sie, soo mien Testimony, mien Witness, waut ekj saj, wäa ekj sie, daut stemt. Wäa mien Voda, waut mie jeschekjt haft, dee es hia uk. Dan sajcht hee, "You do not know me or my Father." Soo, jie weeten nich, wäa ekj sie, un jie weeten nich, wäa mien Voda es. Soo, waut woat wäm explain? Wan ekj die saj, wäa ekj sie, un du hast kjeene Idee von mie, von miene Family, von kjeenem irjentwaut, dan bliew ekj een framda Mensch to die. Soo wiet es daut jeit. You have no connection whatsoever met family. Daut es bloos, woo wiet daut jeit. Jie haben mienen Nomen jehieet, veleicht miene Elren äa Nomen, nuscht bekaunt, dan sent wie doa, nich soo? Haben kjeene Connection. Un soo steit wia en dise Pharisees to Jesus. According to Jesus, aus hee sajen deed, dan sajcht hee, gaunz framd, jie weeten nich, wäa ekj sie, jie weeten nich, wäa mien Voda es, soo wie kjanen ons nich. Un hee wia aul soo väl mank de mank jewast, mank de Menschen doa. Un hee haud aul soo väl mol daut jesajcht, wäa hee wia. Hee haud aul soo väl mol daut jeprooft dietlich to moaken. "If you knew me, you would know my Father as well, also." Soo hee sajcht, wan jie mie wudden kjanen, wudd jie mienen Voda uk kjanen. Un daut trafft sikj daut hia opp dise Ieed. Wan wie ons ieescht een kjlien bät kjanen, dan wie younger people, waut hia sent, wie weeten, wäa daut sent, un dan weet wie, wäa de Elren sent, un soo steit daut wieda, nich soo? Daut es waut schaufen deit. Un daut es waut daut saul schaufen. Oba hee sajcht hia, no idea, nich eena un nich von dän aundren. Sajcht hee, wan jie mie wudden kjanen, dan wudd jie mienen Voda uk kjanen. Soo hee proowd daut soo dietlich to moaken. Un dan sajcht hee hia en dän 20. Varsch, "He spoke these words while teaching in the temple area near the place where the offerings were put. Yet no one seized him because his time had not yet come." Soo, hee wia en de Tempel, hee wia en de Kjoakj, kaun wie sajen, hee wia doa bennen, un hee wia doa dicht bie, wua de Offerings worden nenjedonen. To dee Tiet hauden see bät aundasch wia von dee Haunt. Oba hee wia doa dicht bie, un daut sajcht, kjeena wuag sikj de Haunt aun am auntolajen, wäajen siene Tiet wia noch nich jekomen. De Menschen, dee wisten nich, wäa hee wia, un dee proowden am omtobrinjen. Es daut nich interessaunt? Dee wisten nich, daut hee Jesus wia, dee wisten nich, daut hee Gott wia, dee wisten, Jesus sajcht, jie kjanen nuscht von mie. Un dee proowden doa aul, Jesus, hee wist daut, waut en däa Mind bennen wia. Dee proowden doa aul, daut see am wudden faustnämen un daut see am wudden waut ombrinjen un soo wieda. Oba kjeena wuag sikj daut. Daut wia noch nich de Tiet. Es daut nich interessaunt? Wan wie doaraun denkjen, dan waut daut jeschauft haft. Siene Tiet wia noch nich doa. Un dee Tiet, dee must luren, bat daut eemol de rajchte Tiet wia, bat daut en Erfellunk gonen deed, un dan passieed daut, daut see am faustnämen deeden. Wan ekj aun dit denkjen doo, weet jie, dit sent Dinja, dee sent passieet. Dise Dinja, dee läs wie, dise Dinja haft Jesus beläft, dise Dinja sent, waut doa passieet sent. Dan denkj ekj emma wada aun, waut daut sajen deit, waut doa passieet es un waut doa noch komen woat. Daut, waut doa noch komen woat, wie weeten nich krakjt 100 Prozent, woone Dinja doa noch aula woaren komen, oba een Dinkj, daut woat mau eemol passieren, dan woat Jesus wada komen. Dis Jesus, waut hia sajen deit, daut mie nofoljen. Un wan jie mie woaren nofoljen, dan woa jie nich en Diestanis sennen. Dee Jesus, dee woat wada komen, un dan woat daut en Erfellunk gonen, daut wie daut Licht woaren seenen. Dan woa wie daut seenen met onse ieejne Uagen, woa wie daut Licht seenen. Daut waut hee hia sajen deit, daut Licht, waut daut toom Läwen brinjen deit. Nich daut Läwen hia opp dise Ieed. Daut es nich, wua et von räden deit. Daut Läwen after daut Läwen. De 21. Varsch. Once more Jesus said to them, "I am going away, and you will look for me." Hee sajcht daut gaunz kloa, waut hia passieren woat. Kjikjt mol. Ekj woa wajchgonen. Ekj woa von hia wajchgonen, wada. Dit es waut doa passieet es aul. Hee wia opp de Ieed, dan sajcht hee hia, ekj woa wajchgonen. Dan sajcht hee, nu woa jie no mie sieekjen. Nu woat junt daut aun mie fälen. Dan woa jie no mie sieekjen. Woa wie nich wachten met no am sieekjen, waut wie am nich woaren finjen. Woa wie nich wachten, bat et woat too lot sennen, soo aus hee hia sajcht, wan ekj ieescht woa wajch sennen, sajcht hee, dan woa jie no mie sieekjen. Dan deit hee hia wieda Dinja explain. And you will die in your sins. Hee sajcht, jie woaren en june Sind, jie woaren doot. Jie woaren stoawen en june Sind. Wuarom? Wuarom sajcht hee, jie woaren stoawen en june Sind? Wiels hee wist äa Hoat. Hee wist daut, daut dee am nich kjanden. Dee wist daut gaunz krakjt, waut en de Menschen aungonen deed. Un hee sajcht daut gaunz kloa, kjikjt mol hia, dit es waut et es. Jie woaren mie sieekjen, jie woaren mie nich finjen, oba jie woaren omkomen en june Sind. Un dan sajcht hee hia aun, waut dee sea puzzlen deed, sajcht hee, where I am going, where I go, you cannot come. Daut wia nich dietlich. Hee sajcht, wua ekj han go, doa kjenn jie nich hankomen. Oba weetst du waut? Du un ekj, wie kjennen doa hangonen, wua hee wia. Waut hee hia sajen deed, jie kjennen nich. Wäajen de Menschen, dee wieren en Sind. De Menschen, dee jleewden nich aun am. Dee hauden am nich aunjenomen aus daut Licht von de Welt. Dee hauden daut nich aunjenomen, doawäajen hee wist daut, daut dee wieren en de Diesta bennen. Hee wist daut, daut dee nich opp dän rajchten Wajch bowen wieren. Doawäajen sajcht hee, jie kjennen nich doa hankomen. Wada, daut es gaunz kloa. Wan ekj saj, ekj woa no Paris foaren, komt mie hinjaraun un jie foaren no Honey Grove, jie woaren nich no Paris komen. Un soo daut schauft daut hia uk. Wan wie nich woaren Jesus Christus nofoljen, dan woa wie nich doa hankomen, dan woat hee to ons sajen, jie kjennen nich doa hankomen, wua ekj sie. Wan daut es nich de rajchta Wajch. Daut schauft nich. Dan sajcht daut de 22. Varsch, this made the Jews ask, will he kill himself? Is that why he says, where I go, you cannot come? Interessaunte Jedanken gonen derch. Doa kjenn wie hieren, woo wiet an daut räakjnen deed. See sajen, waut sajcht hee hia? Well hee sikj daut Läwen nämen? Well hee sikj selfst doot moaken? Daut hee sajcht, doawäajen sajcht hee, wie kaun ekj doa hankomen? Funny, nich? Daut see met soone Jedanken doa oppkomen. Oba an rieekjt daut nich wieda. An rieekjt daut nich wieda. See hauden daut nich. See hauden daut Licht nich. Wie kjennen vondoag emma wada, bloos emma wada, kjenn wie dankboa fa sennen, daut wie daut han, waut wie han. Daut wie daut vestonen kjennen, waut wie vestonen kjennen. Un daut wie kjennen secha sennen, daut wie daut Licht han. Daut wie en daut Licht läwen doonen, waut Jesus Christus sajen deed, wäa hee es. Un wan wie am aunjenomen han, wan wie am aus Har un Rada un Leida un aules han, dan ha wie daut Licht. Dan kjenn wie doa hankomen, wua hee hia sajen deed to dise Pharisees, see kjennen nich. But he continued, you are from below. See, hia sajcht hee daut, jie sent von hia unjen. Jie sent von hia unjen. I am from above. Wada, dit wia an bloos nich dietlich. You are of this world. I am not of this world. Daut daut mol explain. Jesus, hee kjeem en dise Welt nenn aus een Kjint. Hee wort en dise Welt nenjebuaren aus een kjlienet Baby. Un nu sajcht hee hia, jie sent von dise Welt un ekj sie nich. Woo kjenn wie daut vestonen, nich? Daut brukt, daut wie am kjanen doonen, daut wie daut vestonen kjennen. Daut brukt, daut wie weeten, waut hee hia meent. Jie sent sea weltlich un jie han noch nuscht, waut doa von daut Licht, met daut Licht to doonen han. Jie sent bloos opp dise Welt, jie sent von dise Welt, jie sent en dise Welt un jie bliewen en dise Welt. Un hee sajcht, jie woaren doot. Jie woaren stoawen en dise Welt, en dise Sind, wua jie bennen läwen doonen. Oba dan sajcht hee hia wieda, I told you that you would die in your sins. If, hia kjemt daut aul. Hee jeft noch chance. Hee sajcht, if you do not believe that I am the one I claim to be. Hee deit noch dän chance jäwen, kjikjt mol hia. Mank aul dit, soo onweetend aus jie sent un soo nuscht aus jie onweeten aun mie. Hee sajcht, unless jie woaren jleewen. Unless jie woaren jleewen. Aundasch woat daut nich schaufen. Daut woat nich schaufen, wan wie nich een Gloowen haben aun am. Daut woat nich schaufen, wan wie daut nich jleewen doonen, daut hee daut Licht es. Dan sajcht hee: "You will indeed die in your sins." Frint, wan wie nich woaren jleewen, un wan wie daut nich woaren aunnämen, wäa Jesus sajcht, wäa hee es, un dan, woo wie dan aunkjikjen, dan es hee auleen stonen deit, ooda es hee met sienen Voda toop steit, ooda es hee met eene gaunze Häad Menschen toop stonen deit. Hee sajcht: "Ekj sie," un daut es, wäa hee es. Hee sajcht: "Ekj sie daut Licht." Un daut woat brucken, daut wie daut woaren aunnämen. Daut wie daut woaren jleewen un daut wie daut woaren hinjaraun gonen, daut Licht. No dän 25. Varsch, dan met eemol, dan sent see mol nieschierich, sajen see: "Who are you?" Kjenn wie seenen, woo lang hee met dee haft vesocht un vesocht un dietlich jemoakt un dietlich jemoakt. Dan met eemol sajen see: "Wäa best du?" Hee haud et aul jesajcht: "Jie weeten aulemol nich." Oba dan met eemol dan wellen see noch wada weeten: "Wäa best du?" Hee haud et aul ea mol jesajcht. Wan ekj hia wudd oppkomen un ekj wudd sajen, ekj sie Dietrich Loewen, un dan met mank, dan eemol wudd jie wada froagen: "Wäa best du?" Un dan eemol wudd jie wada nich weeten, wäa ekj wia, nich? Sea, sea, sea interessaunt, wan wie dan denkjen dan, waut passieren deit met Menschen, waut nich Jesus kjanen doonen, woo dee äa Vestaunt schaufen deit. "So who are you?" they ask. Dan sajcht Jesus: "Just what I have been claiming all along," Jesus replied. "I have much to say in judgment of you. But he who sent me is reliable, and what I have heard from him, I tell the world." Soo hee sajcht hia bloos gaunz kloa: "Ekj hab aul soo väl junt jesajcht, nich soo?" Ooda hee sajcht: "Ekj hab soo väl aun judgment to sajen von junt. Oba, kjikjt mol hia, ekj sie dee, waut ekj aul von Aunfank aun jesajcht hab, wäa ekj wia. Daut es, wäa ekj sie." Oba hee sajcht: "Dee, wäa mie jeschekjt haft, dee deit mie sajen, waut ekj saul sajen, un daut doo ekj wieda sajen." Soo, mie kjemt daut sense, daut deed goot. Wan see kjanden Jesus sien Voda nich un see kjanden Jesus selfst uk nich. See, mie moakt daut aulemol kjeen sense. They did not understand that he was telling them about his Father. Woo wia nich? Hee haud je daut aul jesajcht: "Mien Voda, dee es hia met mie. Dee sajcht, daut stemt, wäa ekj sie. Mien Voda, dee sajcht mie, waut ekj junt saul sajen. Un daut, waut dee sajcht, daut saj ekj junt." Un hia sajcht et wada, dee kunnen daut nich vestonen, daut Jesus von sienen Voda vetalen deed. So Jesus said, "When you have lifted up the Son of Man, then you will know that I am the one I claim to be, and that I do nothing on my own, but speak just what the Father has taught me." Dan kjemt hee hia eemol rut met dit aundre. Hee sajcht: "Kjikjt mol hia. Wan jie woaren dän Sän Gottes woaren oppjerecht haben, kjenn jie daut vestonen?" Moakt kjeen sense, nich soo? See wisten nich, wäa Jesus wia, see wisten nich, wäa Gott wia, see hauden nich daut Licht, see wisten nuscht von. Moakt daut kjeen sense. Oba hia sajcht Jesus, wan jie woaren dän Sän Gottes oppjerecht haben aum Kjriez, dan woa jie met eemol seenen, daut stemt, wäa ekj sie. Wiels Jesus aum Kjriez jehongen wort, wiels hee stoawen deed, waut säd een Soldot, ooda wäa emma daut wia, waut säd hee? Dit mott werkjlich sennen Gott sien Sän. Daut es, waut Jesus hia aul sajen deed. Daut es, waut hee hia aul sajen deed. Kjikjt mol, wan jie daut ieescht woaren doonen, dan woa jie daut enwoaren, daut stemt, waut ekj sajen deed, wäa ekj sie. Un daut dieed bat dan. Woo väl Tiet es hia noch tweschen? Ekj weet daut nich krakjt. Oba daut dieed bat dan, bat see daut enwoaren, bat eena sajen deed, dit mott werkjlich sennen. Soo doa kjenn wie seenen, dee han uk Vestaunt jehaut, dee han kunt denkjen, un dan denkjen see trigj: "Dit mott werkjlich sennen." Dan sajcht hee en dän 29. Varsch: "The one who sent me is right about me. He has not left me alone, for I always do what pleases him." Kjikjt mol hia, Dän Partner, waut ekj hab, dee haft mie noch nich auleen jeloten. Weet jie, daut es waut du un ekj han. Wan wie Jesus Christus han, dan ha wie somebody, waut ons nich auleen loten deit. Wan wie daut Licht han, dan ha wie something, waut ons nich woat veloten. Un daut Licht, daut woat to seenen gonen. Wan see ons froagen dan: Wäa best du? Mott wie ons met eemol een bät trigjtrakjen ooda schämen, daut sajen, wäa wie sent, wäajen wie nich daut Licht han? Ooda schämen wie ons toom sajen, wäa wie sent, wan wie daut Licht han? Feel wie ons een bät aundasch aus aul de aundre, wäajen wie Jesus kjanen dan? Ooda woo feel wie ons daut to explain, wäa wie sent? Ekj jleew, ons Nomen sajen, daut felt ons goa schwoa. Ekj jleew, daut sent wie aul neu jewant. Daut wan see froagen, wäa wie sent, onse Nomen sajen un soo wieda. Oba waut es doa hinja? Waut es doa hinja dän Nomen? Un waut von Gloowen hab ekj? Sie ekj en daut Licht? Hab ekj daut Licht? Läw ekj en daut Licht? Kjennen de Menschen daut seenen? For I always do what pleases him. Hee sajcht, ekj doo emma waut am pleasing deit. Un daut es waut daut brucken deit, daut du un ekj woaren. Du un ekj, wie motten daut doonen, waut am pleasing deit. Wan wie daut Licht woaren han, un wie daut Licht woaren nämen, wie woaren daut Licht hinjaraun gonen, dan woat daut derch ons derchdachen un de Menschen, dee woaren ons kjennen hinjaraun komen. Soo aus Paul sajen deed: Wan jie mie woaren nofoljen, dan sie jie opp dän rajchten Wajch bowen. Un daut es waut daut schaufen deit. Wan wie daut Licht woaren han, dan woat daut Licht en ons sennen, daut Licht woat en ons dachen un Menschen woaren daut seenen. Even as he spoke, dit es daut goode Poat doavon. Daut sajcht nich soo väl, oba daut sajcht, even as he spoke, many put their faith in him. Even mank aul dit waut hee doa haud, met dee Menschen doa proowen dietlich to moaken, waut sikj mie loten deit, dee waut von hia betied toohorchen doonen. Dee hauden veleicht nich väl Froagen, dee horchten bloos waut hia aungonen deed. Dee horchten bloos waut Jesus doa proowd to explain, un dan wort daut dietlich, nich soo? Dan wort daut dietlich waut Jesus hia meenen deed. Dan wort daut dietlich waut Jesus hia sajen deed. Un daut sajcht, even mank aul dit, doa wieren een Deel Menschen waut aun am jleewden. Un ekj jleew, daut schauft vondoag noch krakjt soo. Doa sent emma soone mank, dee kjennen daut vestonen, dee han daut jehieet, dee kjennen daut vestonen, un de aundre, dee jeit daut nich dietlich to moaken. Dee jeit daut nich dietlich to moaken, dee kjennen daut niemols nich em Hoat nenkjrieen, dee kjennen daut niemols nich mol vestonen. Dit es waut Jesus sajcht, wäa hee es. Waut soo wiet. Un wan wie bloos een Dinkj kloa han en ons Läwen, daut wie weeten, wäa Jesus es. Un daut wie daut Licht woaren han, waut hee sajen deit, wäa hee es. Ekj wudd froagen oppstonen toom Jebäd. Groota Gott, wie han noch eemol wada hia waut Varschen jeläst, wua du sajen deist, wäa du best. Du sajchst, du best daut Licht von dise Welt. Un wäa en daut Licht woat waundlen, dee woat nich en de Diestanis sennen, oba dee woat daut Licht han von daut Läwen. Un Lord, ekj bäd, daut ons daut woat kloa sennen, waut daut brucken deit, om daut Licht to kjrieen. Daut es eefach toopjestalt, un wie kjennen seenen, woo complicated daut kaun sennen fa väle Menschen, waut die nich aunnämen doonen. Dee kjennen daut niemols vestonen. Ekj dank die, daut wie daut vestonen kjennen, un ekj bäd, wan doa wäa Trubbel met haft, daut dee woat kloa moaken, daut hee weet, waut daut Licht to bedieden haft. Lord, ekj bäd vondoag fa jieda eena, waut es rutjekomen. Ekj bäd, daut du jieda eenen woascht Krauft jäwen, jieda eenen woascht Moot jäwen, wieda to läwen em Licht. En Licht sennen en dise Welt, wua daut vondoag soo diesta es. Daut de Menschen daut woaren seenen, daut doa es Hopninj, doa es Licht. Wan see daut nogonen doonen, doa es Licht, doa es Läwen. Un Lord, dee waut doa trurich sent vondoag, dee waut doa krank sent vondoag, ekj bäd, daut du diene Haunt woascht faulen loten un woascht Comfort jäwen. Dit bäd ekj en dän Nomen, dee äwa aule Nomes es. Dankscheen, Jesus. Amen. Dankscheen. Wan wie nich Jesus nofoljen doonen daut Licht, waut nom Läwen fieet, dan wäm doo wie nofoljen? Ha wie daut Licht, ha wie Jesus aunjenomen un daut Licht, waut hee es, daut Licht, waut nom Läwen fieet? Wan wie em Diestanis gonen, onse Welt es soo voll Licht, nich? Daut es nich leicht, daut et mol gaunz diesta es. Oba ekj docht dan, wie sent veleicht bäta bekaunt met, wan et näwlich es, nich? Wan wie foaren doonen un daut sea näwlich es, dan sea hastich, jo, sie ekj noch oppem Wajch, saul ekj een bät wieda dän Wajch, een bät wieda disen Wajch. Oba wan daut Licht es, wan daut kloa es, dan kjenn wie kloa seenen, wua wie hanfoaren, nich? Un daut es, wan wie Jesus nofoljen doonen, dan es hee daut kloare Licht, hee es de kloare Guide, hee sajcht krakjt, wua daut hanfieren deit, daut daut fieet nom Läwen. Un wan wie am nich nofoljen doonen, dan waut doo wie nofoljen, nich? Dan sent wie em Diestren, dan sent wie em Näwel un weeten nich krakjt, waut aunjeit. Jo, dankscheen fa de Bootschoft, Pastor Diedrich. Jo, vondoag Owent plonen wie Owentmol to haben. Un jieda eena es enjelot to komen, aus jie hia Members sent ooda nich. Wan die daut wichtich es, waut Jesus fa die jedonen haft aum Kjriez, daut hee jestorwen es un daut hee wada oppjestonen es, daut es, waut wie celebraten doonen, daut es, wuarom wie daut doonen, aus Owentmol haben. Wan Jesus säd to siene Jinja, daut latste Mol, hee met an toop äten deed, daut see sullen dit doonen, toom sikj aun am erinnern, nich? To remember him. Un daut es, waut wie doonen. Un wie doonen uk, Jesus deed siene Jinja noch Feet wauschen, toom an to wiesen, daut hee wia jekomen toom deenen. Hee wia nich jekomen, daut see am deenen sullen, oba daut hee wia jekomen toom an deenen. Un wie doonen daut uk, wie jleewen, daut es een Säajen bennen, wan wie daut doonen. Ut Jehuarsaum doa nofoljen doonen un ons unjarenaunda wiesen, daut wie sent aula eene Famielje, wie sent aula opp demselwjen Level. Un Jesus es fa aul ons jestorwen. Kjeena von ons es goot jenuach, daut Jesus nich wudd haben brukt fa ons stoawen, nich? Oba uk noch een Dinkj, waut Owentmol deit. Jesus säd to siene Jinja, hee sajcht en Matäus Chapter 26, Varsch 29, sajcht hee daut, horcht no miene Wieed, daut ekj woa nich Wien drinkjen, bat ekj daut wada woa met junt toop doonen em Himmel, em Kjennichrikj, nich? Daut een Dach woa wie met am toop wada äten. Un wie kjikjen verwoat no daut. Soo, wie doonen daut een kjlien bät aundasch, aul dee, waut jie hia sent, ah jo, jie weeten, jie weeten, woo wie daut doonen, nich? Wie doonen daut en de Gym. Soo, owes Klock 6. Un wie doonen aun Desch sitten, wie haben de Broot un wie haben de Grape Juice, toom daut doonen un dan de Feet wauschen. Un dan komen wie wada trigj no de Desch un bloos noch wada mea Broot äten un soo wieda un bloos vetalen un soo unjarenaunda Moot to spräakjen. Wäajen wie jleewen, daut moakt daut een bätret Bilt von waut Jesus deed, daut hee actually deed met siene Jinja toop äten. See hauden nich bloos kjliene Bietakjes Broot, nich? Soo daut es, wuarom wie daut doonen, un wie feelen ons jesäajent, wan wie daut jedonen haben, dän Wajch, soo daut jie bloos weeten, waut to expecten. Aundasch aus de jeweenelje Wäakj, Medwäakj wia Care Group, Donnadach Youth Night, un Sinnowent zemorjes Klock 7 Jebädsstund. Un wenschen junt eene sea jesäajende Wäakj.